Nee, kijk, ik het was mijn schoonpa. Het was door die tijdelijke met die eeuwige verwissel. En toen ben ik nog van schoonma behalen op die plaats, dat ze nog bij ons kon blijven. Ze kan niet alleen daar blijven. Maar die oude man had een lang sterfbed gehad, maar hij heeft ook maar meer ziek geëkt. Dus wat hij nou erg ziek was. In die tijd het die mensen moesten nog gewaakt bij die ziek mensen. Nou zit hulle om die bed. En die ou lê nou, die tanden is nou in die glas voor die bed. En hoe lê die ou so lê? Excuse dan. En toen die oma nou zien dat ze nou niet meer lang wees is. Toen zijn nou die ou plaasmensen, allemaal wat die ou vrienden geweest is, gelijk in, beweeg in die kamer en om nou te kom groet. Hulle het nou in alle eerbied die hoed voor die baars en die kopdoek af ingebeweeg en mooi om die muur gestaan. En toen hulle nou allemaal binnenkant is, toe druk sy nou vir opa aan. Papa? Papa? Die mense is hier. Die mense kom groet vir jou. Die mense kom groet vir jou. En die ou se oë fladder nou so op. Ou kyk so aan die kamer en sê, nou waar wil hulle daar allemaal heen gaan?